Učimo se španščina. Današnja tema je kuhinjska opravila. Preparar. Pripraviti. Cocinar. Kuhati. Cortar. Rezati. Picar. Sekljati. Rebanar. Narezati. Pelar. Olupiti. Lavar. Oprati. Enjuagar. Splakniti. Secar. Posušiti. Hervir. Zavreti. Freír. Coreti. Hornear. Peči. Asar a la parrilla. Peči na žaru. Cocer al vapor. Kuhati na pari. Remover. Mešati. Mezclar. Zmešati. Verter. Naliti. Añadir. Dodati. Calentar. Sigreti. Enfriar. Ohladiti. Servir. Postreči. Probar. Poskusiti. Sazonar. Začiniti. Escurrir. Odcediti. Cubrir. Pokriti. Hervir. Enfriar. Freír. Želiš te besede res obdržati v spominu? Odpri Flashcaroluna.com in brezplačno vadi ta sklop ter druge tematske sklope. Povezava je v opisu.